İsteerim sölemää taa bir, yok insanın bilmesin bunu. Yok seni bilmesin, onun yok açıklıı bu deputatın da sölesin. O da biler onnarı. Nasıl ancak bilmemää. Bän bir vakıt 80-inci yılda, 82-dä gittik kazmaa bir mezar. Bakın buraya, bizim küüdä var bir Kurtçu, Bolgradın yanında var bir gagauz küü, yereldi. Nasıl Moldaviyada, nasıl burada, bütün Besarabiyada o zaman açıldı. Çekettik kazmaa bir komuşukaya bir mezar, 92, 82-dä. Hepsimiz toplandık, kazdık. Açan çekettik çıkarmaa oradan kemik, kardaşım, orada çıktı onca kemik, onca kafa, 12 kafa dizdik yannaşık, yannaşık, da bir küçücük. Küçücük, beki o uşak neslisi. Da onun yanında çıkardım bän bir onun kayışı, kayışına da bir baalamış telcez. Da bän teli aklıma geler, bir uşak çok istedi yaşamaa. Bakın buraya. Da deerim, hadi verelim presa, hadi verelim gazetaya, ne olêr bunnar. O zaman же Советский Союз, diil lääzım bunu vermää, diil lääzım bunu kapamaa. Bana kalsa, bakın buraya, ne lääzım yapmaa. Bana kalsa yapmaa bir aralık, vermää hepsinä. Deputatlar, уважаемые депутаты, вы, наверное, образованные люди. Siz okumuş adamnar, biliniz, alın okuyun bunu da. Te burada te Konstantin Kuroglu gösterdi hepsini. Kurdoglu. Kurdoglu. Gösterdi hepsini. Te burada dokumentlär. Beki siz bilmeyiniz. Bän dä çok işlär bilmeerim. Ama te burada bän bunu hepsini okudum.